Hi guys, it's your boy Skills, the producer, and I was here invited at BCC to like sound engineer, to produce, to do what I do best, So yeah, yenzekile nantsika i-show, yeah, and ibe grand, and benginga-expectanga uba ibenziwe ngolu hlobo iwe yokuqala yabo. But yeah, it was good. Amajita are talented mfethu amajita nendibonileyo apha eBizana, and yeah, bayacula, bayarapper, bayajiva, abantu abajivayo, aba-actayo baya-acta. Too much dog, too much. I think i-rappers zingeza zi-more prepared yabo for uba mhlawumbi okanye next week xa sesikwazi uba isound siyikhuphele ngaphandle, umntu angazuma nechoker evuwe ngabantu phaa, iwe yakhe ibe smooth, ibe iwe nje nzulu. Yeah. Yo. Shout out to BCC actually. So mna niyafumaneka kwi-social media, DrSkillxbeatz, ku-Facebook isifiso DrSkillxbeatz. So if you can search DrSkillxbeatz, you're gonna find me. TikTok, Instagram, Facebook.